kile polo mbwe kapo ujumwambe ni mema kijisu jamfumu kuka sai jitu kujalelo tubuela muchilongele tumawo jitwar tulukusu tutumachila tulongela mu bitanda bya nzambi kaje tijamba mwiyo Zambi yeni lusa nyinga bwela mapakilite mu kwa bane projet batu déplacer bayana lero tuko kaboshar malaba tuvuku kubipem tuko kalumbanji tulombani kutibana betu bonso ba dibanze midi moyi mwabe officiel de Mbujimai campus de Kansere ange tangila ibindi team Stéphane Togo studio merci yé kujanyi ma caméra Zambi mbwile tato no kulubumbashi o mtufutu mbwile tato no mwini kino kala ni ma homme des étudiants mwikala ni ma bâtiment moderne kadi ange tangila inga yenu bote bwa chini kadi nuele fumwa jitu ngapwe Hey sanga iwawe Hey sanga iwawe Jilemi jamwaje Sanga iwawe Jena unela badane Sanga iwawe Jena unela badane Wachibanda Wajwa kutuila banyema baye Wajwa kutuila banyema baya Wimbi wa muvila jena ngafuila mumitanda Kaleja bane na mwakulu atabilamba Bajinani kabena bananga nai Jinyoru mwata Benjika ya wele la munda mweba Sele wanyi jinanga jamuchima Moyo wanyi lumpo Bijikushansa kabiena balanchi jengwe Ngaji katende ni numpanta nseka yinga Mwabano mamuchani chiwumpu nino abanyanseka yinga Bagenda bamona ndemba mbajinga ndemba Jondu wa mamu Yetu bangasa nenda kumbuchira Mwabando wa mamwe Mwadi ungangenda mwogadanga Badando wa nchinga Bande jiboko mumpesha bilam Chilembi cha mwaje Mwenu mwanangu mumpesha mwanenda Mwabando wa mamu Mwenu ni munga uosha bundunga Chilembi cha mwaje Kachama genda kunena mwalo jidwenda Udi wama nijila mwaji wanye magai Alidwa ye wanyi musumbi wa mbongu mbwa kumwa kuimba kwaje Biguruje jinanga jamu chimani moye Emeka zadi Yuka kuba mwana lwendu lweba Chondu wa mamu Jila mulemu la ujini bitu ujini bienda Agamu na maji mene na chitunga ajeda Biji kushansa kabiena mpalanchi jengwe Ngatu mumanye kubimba Bienda kademu Orobera wanye Jinanga jamu chimani moyi wanye Tubadanga na mutwanga lonji lwa kwetu Kuimba bikolangu jinyanga chimfwani Jingimba bitegeta wabantu kungwe Mugadeyo Kalambamba ya tata tuyaya bayanga twamba Gabena solanji wakwenda nenda butuku wacha mujinde Rambo wanje Bijikushansa kabiena mpana muganga Kakalota bijubya kana nishimu Kasonga wemba Mumunyina mbushimwa kulwata bilamba